Mushana Productions. Obusaasi, obusaasi, obusaasi bw'omukazi. Obusaasi, obusaasi, obusaasi bw'omukazi. Ogwo murigaho nawe taine makuru. Hati eki naareeba tariho mworo tariho mugaiga. Twena ka twashushana. Nikwo ensi yo kwonka ensi nikwo eri manya ebintu byona omugugu nari omugaiga ogwo ari omworo nikwo biri. Haza mwana omukazi wamubuga namuhana noshusha ngu ari gye. Abakazi manya twena nikwo turi nikwo biri ogwo naaba aine ogwo taine. Kwonka otangambira. N'omukakabiri. Hatakyakira omwana ogwo omwirima kandi omwirima gwa ningumanya. Omwirima gwa nogumanya. Beitu imwe obu mugambuura abandi obagambuura bubi? Obu mugambuura abandi obagambuura bubi? Hariho muka Kaberengye onu ashusha ekishekashekye. Hariho owa nanka akiruga oku aritwara oku, akiruga oku aritwara oku. Iwe okugambuura bubi. Hati Rosi waagishanga? Rosi naagishanga nimuza kusiiba mugambuura abantu b'abandi. Ogu n'omuhanda abantu mbarabaho mbabahurira muri owangye mugambuura abantu b'abandi. Hati we waaga iba we mbwenu akaba na Rosi kare. Tiwabihurira? Tamwehwereize waaba ngu aze kuzaarirayo? Ogwo nawe Tamwehwereize waaba ah, hati we nyenda kukubuza hati we k'okugira enda nkakuheereza ntiire okozaarira owanyu. Egyo eshaaha nyenda ongambire k'okugira enda nkakugira ntiire okotaahe okaayanga. Okaayanga ntiire okoze kuzaarira owanyu. Okigambira nyowe nk'amakyanda? Hey! Ye mukazi waawe n'okusiiba nimwashamanga nimwashama nimushusha. Ati shi okwo n'okumugambuura? Ati shi ni kiha eki twagamba ekitamuru? Shi twamugambuura? Bishi ka nkubuuze, Rosi waagishanga? Rosi naagishanga naagishanga buri omwe naamanya ngu ori omukazi wangye. Hati omuntu araba ahurire muri aha mukazi w'abandi nimugambuura, hariya njumburire ni mutaahi waitu. Noogira kikamushemeza? Shana noomwenda. Nimwenda ki? Nyowe kwenda ninsiima nyowe. Nkwihire aha kyaro eki na ninsiima kw'okubuuriza hariho ekigambo kyona eki naaramugambiire ekikworeka ngu niimukunda. Hariho eki ntakumanya shi? Mbwenu nkahati omushaija ou kwakucuhurira, nkahati iba kwakucuhurira ngu ngu niinyenda ninsiima. Mbwenu ekyakwiha omu musiri ezi eshaaha niki? Ekyanyiha omu musiri nantakwanamiire, efuka tiyahendeka. Ku erikuhendeka shi ku erikukuka torikugitwekyera? Toine magyezi g'okutwekyera efuka okahinga? Naayehabura kuza omu musiri, waahurira? Waamara esande tokahingaga, niinye ntwire nimpinga. Haza noobaasa n'okuntabara mbihinge byona mbiguze. Haza naanye tokampaburaga kuteeka, naayenda ninteeka, naayenda niinyanga. Ari abitandamiriire, ogwo yaamukwatsa, yaamukwatsa. Shi amateeka gakayamba. Mugambe biki? Mutagira ngu ninsiima niwe abaire naayenda aruge ow'omushaija aze kuza owaabo arikumanya ngu nyina tariyo. Muza kusiiba nimwashamanga. Ati shi okwo n'okumugambuura? Buri maka gaine ebizibu byago. Ati shi kambuuze, haine eki twagamba agatari mazima? Haza naiwe owaawe oine ebikushobeire. Naiwe hanu hariho ebikushobeire. Nk'oku Ninsiima nawe aine ebimushobeire. Nga. Timukuza kusiiba hanu mugambuura abantu abandi ngu nyowe ninza kubareka. Ebi ni Iwe omukazi ninza kukuzibira kugaruka aha. Wahurira? Nyowe naizire kurwana Kamakyana. Ogu mukazi taine makuru ogu. Hati okwija kuramuzya Kamakyana nakora omushango. Iwe webare kutandetera mwana. Aha reka ngyende mukazi. Kwonka mbwenu nikyo kyatangaaza mbwenu. Kyarenga aha kwonka nomanya ku arakuteganisa omuraahe. Omuraahe. Hati nomanya ngu wakora enshobe wamurabura. Hati tube twakigambira nokimanya ku arakuteganisa omuraahe obundi akagomoka. Manya ekyamuzibiire kugomoka n'obutamuraaha. Hati omukoreho. Araahe oha? Akurahe? Kwa akurahe? Kamakyanda. Agende mwana. Ego bambe. Bandahe, bandahe mbe ndaho. Bandahe mbe ndaho. Mbwenu hati ekyo kyakwiha omu musiri waija kuhurikiriza orugambo. Hati niiwe waakukiteeka omu nkora nyabo. Waakushutama oteekateeke okiteeke omu nkora. Hati Sitaane atakubiha. Omu no puraninga, Sitaane atakurya obwengye. Hati Beeneera, eky'okuntiinatiinisa ekyo kireke. Hati nangwa ka nkugambire ekihama eki ntuura nkusherekire. Ndeebe ntuura nkwine aha. Aha. Ninkutwarira aha. Nkahi? Nontwarira? Ebi eby'okunkangakangisa bireke. Haza nyabo. Nonda hati otakaza kunyerekyereza enkoni. Wahurira? Ninsiima ku yaatafiirwe ngu ari omushaija. Naija kumukwata mutaasye abe omukazi wangye. Haza okyetegyereze. Okore ki? Kigambe! Okore ki? Yama, ama, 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 ama. Yama, ah, ah, kigarukemu. Kigarukemu. Beeneera kigarukemu tinakihurira gye. Okore ki? Nikyo ntegyereize sebo. Hati nikirabeka nonda kufa otarwaire. Nonda kufa otarwaire. Ha! Yamaawe! Ai! Okore ki? Besise. Kuriyo. Besise. Mwesigye ngu tori enju kaihwire. Besisira oruga omu kishengye orugeyo. Otandikire n'okunyeshereka shi? Rakanye n'obwira mwana wangye. Taata shi? Mbwire Oriyo ota shi? Oreire gye shi? Eh. Oreire ota? Oriyo ota shi muzeeyi? Eh. Muriire muta shi? Tureire gye. Eh. N'ekika Eh. ku otarikwenda kundeeba. Aha naanye nyetebeekanisa kuza kunanka ndiyo ninyekuzaanazaanisa kusha. Ah, mbwenu nangwa ogumiizemu kutaza omu rwariro kureeba omukazi waawe? Ahabw'ekyo otaine omutima gw'okugyenda kureeba omukazi waawe embeera ei arimu, okamutwarira n'esente okareeba n'omwana. Omwana ou akuzaariire noohurira toine omu mutima gwawe ekihika ky'okureeba n'omwana waawe? Mwana wangye. Kwonka hati taata, niinyenda oraakugambire, akugambire ati, Taata ngiire aha naakugambira naagira ngu tinyine sente. Kandi amazima go nigagira ngu tinyine sente. Hati shi mbwenu noogira ngu ndiire ninkora esente? Mbwenu tugire ngu esente nizo zikuzibire kuza kuri omukazi waawe? Oburiirwe sente? Kazi hati omuntu ori omu irwariro naayetaaga esente of course. Shi mbwenu okaazayo kumureebesa amaisho n'amaisho oti ngu waarugayo? Naaba naayetaaga esente kandi ezi ntaine kandi nkushoboororeire tiwaanyetegyereza. Manya ku kiri ekiri enshonga y'esente mwana wangye, nangwa ntakagambire aha sente, manya nk'ab'omuka nibatutwara kubi. Nibakutwara kubi nibagira ngu ogu ni mukwe wa muringo ki? Ahu omwana omukazi yaakaizira taramukuratiire, nyinazaara taraizire, tihaine owaizire amukuratiire, naiwe okagira mwe waahunama. Mbwenu ku nkukireeba nka sho, eka nk'egi ndeeba ngu nikikwihamu ekitiinisa, ndeeba ngu nikikwihamu ekitiinisa mwana wangye. Mbwenu ku ziri ziri esente, reka nyowe nzikuheereze. Eeh, ku kiri ekiri ekya sente z'orwekwaso mwana wangye. Mbwenu eyeshi. Kyakiri ekya sente naanye mbwenu ngu ndeebere kwekwasa ekyo ezi torikungyeserezaho. Mbwenu taata. Mbwenu taata webare. Taata webare webare munonga kwonka ez'okwongyeserezaho nizo ntakureeba. Kandi tinyine ah'okuziiha taata. Nikyo kizibu eki naareeba. Manya mbwenu mwana wangye, ebi byona okanga kumpuriiriza. Okutu waakuta owa nyoko, tikugira ngu ninkora kampeyini kandi ti mukazi wangye, ti nyoko. Tihaine eki nkufa nawe. Kwonka eki nfa naiwe, okagyenda waahuriiriza nyoko n'eiteeka ryawe. Manya beesiisira, ori omushaija, ori omushaija. Taata mpuriire. Ebi nyoko arikukugambira manya otwaze oti naabaasa iwe onu omukazi waawe orikukuhindura, orikukushweka, orikukuteekyera kandi manya omukazi waawe naakukunda. Omukazi wangye naakunda. Mazima naakukunda. Omuri eki kyaro harimu orikushushana harimu orikushushana n'omukazi waawe. Kunda omukazi waawe. Ruga buri kanya koona ndi owa maama, buri kanya koona ndi owa maama, nooza kuba ndi owa maama, ninkugambira ekigambo kambanze nkibuuze maama, nyoko niwe arikukuhenderera. Waita amaka gaawe. Gyenda oreebe omwana waawe, gyenda oreebe omukazi waawe. Abu waashozaara nibakutwara nka ki? Mazima omushe hurira. Mbwenu shi abu waashozaara nibamanya nyoko ngu niwe ashweire muhara waabo? Manya ebi byona ebirikukorwa niiwe barikukora. Obutetsi bwona nibabuha nyoko, nibabuha nyoko. Mbwenu taata. Naafukama omu maisho gaawe. Niinyenda nkushabe onsaasire. Nangwa ka nkuheereze n'ekitiinisa taata, niiwe nkufune. Maama ogu nikireebeka nayenda kunyitira amaka nk'oku waakara. Niimuhurikiza munonga okusinga iwe. Kwonka amazima agarigo kuruga eri izooba, onsaasire tinkigaruka. Taata okwongyera ahari ekyo, niinyenda oikirize ngu naaza kutaho oburyo bwona nze kureeba omukazi. Kwata engaro mwana wangye. Naahurira naashemererwa. Yego taata. Naashemererwa ahabw'enshonga kureeba ngu waanyetegyereza, waamanya eki ndikugambira, kandi waamanya nyoko omuhanda ogu akwaitse naakutoozamu. Webare kuba omushaija. Mbwenu kyabaire shutama, shutama mwana wangye, shutama. Eshi wankora gye. Reka mbwenu na kyaba na kya kiri ekya sente na kyaba ki reka maawe mbwenu wagira ngu n'akasente mbwenu mbwenu reka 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 nyangu wakireeba n'omushaho ku naakumborozamu. Taata naikiriza kandi naayega. Reka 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 webare mbwenu omwana wahika aha nshonga nk'ekyo okanyetegyereza nyaku mbi ninkugambira ogira ngu shana ngu ninkuharana ogira ngu ninkwitsa omwaga nika mbwenu reka twombeke amaka mwana wangye yombeka eka yaawe oruge omu matu omu kyakwahwa kya nyoko reeba reeba bazireeba n'ezo nazo nazo nde. Taata n'ebi nisho waabimpa? Inga! Bitware. Na nakuhaire tindigarura mushaho. Zahwayo. Mbwenu eki eki waakora. Kandi waagumizamu oti ninja n'ebi nitwija kubikora. Ah, eki eki waakora taata. Noija ngu nindekyera aho shi? Reka nze kureeba omukazi. Wankora ki? Reka nze kureeba omukazi. Hariho ekindi? Hariho ekindi taata. Mbwenu taragaza. Ubu nagyenda. Taragaza. Ubu nagyenda taata. Taragaza, taragaza, taragaza. Byona wabyetegyereize. Nabyetegyereize. Twaganira, twahendera, wamanya, gyenda oyombeke eka yawe. Nikyo ekyo. Taragaza, taragaza, taragaza. Taragaza. Reka nsibe irooko. Mbwenu maama k'okundeka. Timba ndi omuka ndiyo nintebeekanisa kuza omu. Ogwo ni taata. Taata yaija omuka owangye. Na ndiyo ninza kujwara kuza nka aha murimo. Ati anyeta. Nshohora. Okushohora niwe ogwo yaatandikire. Mwana we, ahabw'enki otarikwenda kuza kureeba omukazi? Nteereho nshoberwe. Hoona shi ngira nti hoona shi taata ebi mugambiire tanyetegyereize shi? Ngaruka nkimugarukiremu, taata tinyine sente. Tinyine sente. Nti hati shi noogira ngu ndiire ninkora esente? Nti noogira ngu nkaga magingo nyowe esente naaziiha ez'okuza kureeba omukazi? Obwire n'obwengye takora omushaho, tampa esente. N'okuzibara tinazibara, ampa esente. Ati mbwenu yongyesererezeho oze kureeba ki? Omukazi omu irwariro. Hati shi nyongyesererezeho nziihe nkahi? Nziihe nkahi? Naanye esente tinayanga, nazita nkahi? Nazita omushaho. Tikwo kwiruka tigo maguru gu orikundeebera aha. Nigo maguru aga naanye nyebuuza hoona shi nimbaasa nta kuza ow'eirwariro na wadde ntaine sente ntakagambiireho maama? Hati we nambwenu ahi ndikugambira we naamanya ngu hati naaza aha irwariro. Hati we ku yaamara kungambira naamutsigaho naayeheta nta owangye. Nikwo kwija ngu mbanze nkugambire. Hati huumura. Obusaasi. Obusaasi bw'omukazi. Basebo na banyabo katugamba aha mukazi. Nabonabona, nabonabona, omukazi ahatari reka ate kubaho, omukazi bagyenzi niwe mushana gw'eka. Omukazi, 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 niwe mushana gw'eka. Omukazi, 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 niwe mushana gw'eka. Niwagirenda, niwazaara, niwahinga, niwateeka, niwarwara, niwarwaza, omukazi. Yaaba atariho, n'eka tekubaho. Niwagirenda, niwazaara, niwahinga, niwateeka, niwarwara, niwarwaza, omukazi. Yaaba atariho, n'eka tekubaho. Omukazi ahatari n'eka tekubaho, omukazi bagyenzi niwe mushana gw'eka. Omukazi. Yaaba atariho n'eka tekubaho.